aro uarangba ia a·bachenggipa bosturang merong, wa, mejalrang, Sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Da·alde football final nina am·enga MP Stadium-chi. Kal·anide me·chikrarangni kal·ani dakeman, Mangsang versus Murong kal·na am·enga. Sawa amachim tango anga na·simangna video-ko mesokatgen. Hai da·o joljol video-ko niangskana. Maharirang ra·gopanani. Mangsang. Ade Mangsang. Team-ni player-rangko grongna gita ong·ja. Hai ia dolni maharina an·ching jinma changsatai. Mangsang versus Murong maharina kal·angen. Murongni supporter-rang hai. Sakantini manasa support. Hai da·o Mangsangni supporter-rang. Dolgnian uija ripengrang. Ian Garo Hills-o skanggipa changna me·chikrangni football tournament-ko ong·ata, chong·motan maharini gita ia tournament-ko ong·atchigenga. Ka·sne ka·sne iaba Garo Hills gimikchi popular ong·gen ine chinga chanchisoenga. Uni gimin iako organize ka·gipa iani architect, Sir. Gnigipa bakona sokbaha, skanggipa bako first half-o gol gniko Murongrang chipna man·aha. Aro Mangsangrangba gol sakode chipna man·aha. Da·o gol 1 gol 2 ong·enga, indiba second half-o mai ong·gen an·ching da·o. Donga number. Wow. Gallery-ni full ong·a niko. I believe that's why. Any apa believe?